ngarudan papagayam ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Cecil. Cecil iti Santa Ana, Cagayan. Sagodahin ngarud ti surat ni pagayam tayo nga Cecil iti Santa Ana, Cagayan. Dear Manong Nemi, marigrigat kami laeng Manong Nemi. Wen, tasangga sa mga laplayang ni tatang idinto taninanang kinagangkat itiya. Isang saruno, isurusur na. Gagangkat iti surusur na nga lako na nga ikan. Opat kami nga kakabsat siyak ti sumaruno kini Ate Lydia nga inauna. Idinto tapasig nga lalaki di kiti adjek. Yung kanigatan datatang kinananang pinaadal ni Ate Lydia kingga nagturpus kaddago sumat nga nakastrek iti trabaho. Ta na-develop idin ti tourist sa destination si Tinogarmi. Kadadupayan Manong Nemi di kiti naipasdek nga kasino nga naranrantaan di kiti Chinese ken Taiwanese. Ni Ate Lydia Manong Nemi tinang paadal met kanyag. Aging gay di agturpusak. Kanadamot ta nagururay nga trabaho kiti may sa kadagiti kasino iti lugar mi. Isumet tenday di Manong Nemi. Iti pa nagsagaba ni Ate Lydia. Gapo kinayag. Inauna ni Ate Lydia Manong Nemi nga nagsagaba da ito gapo kinayat. Gapo ko na iti na minsan Manong Nemi. Ayop na diya nga sanglay. Manang? Na diya nga sanglay. Ayop. Sanglay nga ayop. Nagtalang ka kumate. Adon tinainom mo. Isardeng mo. Di na kanawain. Kayat ko ti mabartek. Kayat ko ti makalipat. Di mo ka di amo ti saludsod. Makasano ti makalipat. Kanta na ira. Kayat arak na diya. Iso ka kain ko ti makalipat. Iso ko minumak na arak. Kayat di pakibiyangan sa isil. Ha? Kayat ko ngalipatin na diya nga ayop nga sanglay. Chinese ko nung ngarot Uno inchik, dadikat sanglay. Isito kayat kong itawag iti na diya nga salawasaw nga sanglay. Dinakbaritan sa sila. May ayop. Ingkari na kanyak na siya tulayang ti babae ti biyag na. Ngaman niya tinaramid na. Idi nakakitan ti sabali nga babae. Insukat na kon. Ate, idi pala damo kat di min kanunungan. Di ba nagbalim mo akabit ti may isang inchik. Da nagbalim ka akabit. Sarde nga man. Agisang ka di. Other woman ko na unat na. Ang akabit. Nakaduang na laki dito'y lubong. Nga mapay nga may isa lang nga inchik. Nga daanin ti asawa. Tinakirelasyonan. Nagsayang ti pintas mo ate. Sumarda ka mangunang na. Napaadal ka ko mga rod loko. Doon sa anak nakikabit iti sanglay. At ka din nga rod itid ko kadatatang kay ni nana nga medyo panagkilang nga kwarta. Saan ko mga imasinso ba si tibiyag tayo no kastoy nga jack inaramit ti kasta. Iti dakis nga wagas ate. Sumatang ka kunak. Ano nga dakis ng wagas? Ha? Tawang ko madigito yung alahas nga takanyak kita. Kaya naging napipintas nga raw at no jack na kay relasyon iti tayo nga sanglay. Nga niya na naramid na. Sukat na kiniti sa baling. Lipat nga rodin tayo nga Chinese ate. Kaya di mo ulitin pa iti makikabkabit. Di nakisuro ko nakmet. Isuro na kaya di nga siya inaunang imsika. Kung nga kung saan nga kasto nga medyo yung masenso di biyak tayo nung sa anak nga nakikabit. Nakikabit. Kinam, ano gutang lang nakikabit ka? Kabit ka? Sukot din yan! Iso nga dito, si ka, Cecil, nagraduar kan. Agtrabaho ka mat iti kasino. Ha, ang mga metno, no tumulad kang ka, ngagbalik nga kabit iti sanglay, ay enchik. Oh my God, ate, never in my life. Jack to pulo sa ramiden deta, ti makikabit. Huwag kang magsalita ng patapos, Cecil. Oo, basta. Kadisarding muntek bartek, ate. Move on. Kadawan ti magdanagam.
Tasakmatan ti makaamo amang tulong kananang kinitatang kanagiti kakapsat ta. Ngem agga po tilingit ko dagiti itulong ko kadakwada. Wen manong nemi kasta idi ti sitwasyon. Nakikabit ni Ate Lydia iti sanglay este inchik ako na. Ngem siyempre. Kasi at napasamak. Manay-nayunan met tika. Tawon ni ate sa may sakit dumteng mo digiti kabarbaro nga babae ti biyag da dyan Chinese. Agpesong manong naming sa maya at basit ti biyag mi sipod na graduar ni manang Lydia kaya nakapagtrabaho kaya nakirelasyon iti sanglay wano inchik. Ngayon kas na ko nakitayan manong nami sa anak to nga tumulad kang kuana. Nagraduara kaya usarek nga gusto ti graduar ko. Legal ti trabaho. Kahit no makirelasyon aktuman, tayo ito lalaki nga nawaya. Tayo ito lalaki nakasaganan itong mga kasal kanyak. Tayo ito lalaki ng ipatpatig ko, kaya pa-check ng ipatpatig nakmet. Data manong nemi, iti ingkarik iti bagik. Ingkarik iti bagik nga masapul nga itong palak manong nemi. Tadyak kayat. Iti tumulad ti sa sinuman nga agar aramid ti saan nga nasiyan. Kat sa madlata nga maliklikan ti pa magbagada na ng kinitatang kinimanang Lydia ngim natangsit ni manang. Kasi sa mundo ka, ti sublad na nga pagbagaan, nagraman maten, nagkatituwa nga lalaki, nga adjek man. Hindi mo isang harabi, kuna ni tatang. Ay, sa pahag ti maturok na masapak to nga gring no parbangon tayo nakaksigay, sa siladak. Bayan nyo tatang, tayo kargatak ti nga, mangurnong tigatak yung ti bangka di motor, tapno makaadayo kayo mapanagkalap. Ada dumot ti makalapan nyo anong, at dabang ka di motoryo kung saan ginaudan. Ay, sa sila na. Ay, nanang. Di mo ka din nga agday kutse nga nagsarding iti sa akong ti balay. Medyo kutse. At daman ni Mr. Oy. Ni Maynard. Oy, ni Maynard nga sanglay nga mga aram kang ka. Ni batatang. Ba't patakay laki ni ate? Nga niya. Sanglay ko na yun. Kaya nga rod, kat sanglay ko na damat. No sanglay ka no, businessman. Yung no Chinese. Ang mabaling karatista, no Chinese. No inchik. Nga lalay so iso. Ngayon mana, kadwa na ado dito di Taiwanese, kada Chinese. Iso nga takay nga mabalasa kang kit Armanda. Ngayon, jak to kayat mo da asawa na. Ewan samat asawa na ni Mr. Oy. Ay, gana. Cecil, anak. Nanang, aduman ang tinted na dyan ng Mr. Oy. Diyan kung maawatan ng impapilit naman. Kasi iti araramidin ni Mr. Lee. Idi isuda pa lang ni atem nga Lydia. Ay, kahit nakading asawan nga tulada met tinaramit ti kabsat mo, ha, Cecil? Tatang, nanang, ingkarik iti bagik nga jak tutuladan ni Ate Lydia. Ngayon makulit mo deta nga Maynard. Di ka kahit kunak langarodan. Ngayon magsubli-subli. Kaya hindi nagsardangan no dahakil trabaho. Kaya doon kakasunan nga day off ko. Umay nakdanunan dito yung balay. Bakit no talagang samua kahit anak. Awan ti maaramid na. Basta pinpit na sa mga trabaho. Kaya no talaga nga di mo kaya tumulad kinimanang mo, akit na siya at launa ya. Dadi kita ibagbaga na giti tao dito nga nuasin no ni manang mo kat kastakan to kanuman. Saan tumapasamak na tananan? Alain ka karodan sang mo yan. Sasayatan na ta. Taura no anya ti araramidan na. Kastan ko nakitahin no talaga nga di mo kaya. Kadawan ti mapasamak. Ngayon sang ilim kuma. Taagpasang ilim at ni Mr. Oy.
napilpilitak nung kasta nga umay ni Maynard. Wan, saan nakasardag dito nga inchik nga ko nagtinakam ko. Napikumamit no awam pa iti asawa na. Kaduan ng samit amin-amin nga ada dito nga Chinese kada Taiwanese manong naming it adahanin asawa. Bakasal lang nga may sa manong. Tamani po dito nagtrabaho kung matin iti casino manong naming arakendak lagi di Taiwanese kada Chinese. Tano ka sa ti pintas ni Manang. Agad medyo nalaplop sa tak to bubingak pa'y. Kinasangok nga rod ni Maynard manong nami kat iskas iti dati ibaga naman yung tayat na kaniyak. Numunod saan nga makabalikas ti ar. I really love you, Cecil. Olay anya ibagbagam ken alalaminem. Jack to sumalde aging ka Jack magunod panagayat mo. Ngim agbambanog ka laeng Maynard. Sayang lang di kiti banog mo. Sana bale banog ka. Basta umanay na makita ka. Kaya nawa na mami edad ko kek ha. Pagbagustuhan ka laeng. Ha? Agas-gastos ka laing ko na kuma. Wala manong gastos ka. Wala no igatang ko. Ura igatang ka balko. Balko? Uno barko. Saan na ka balko? Igarangan ka ba helicopter mo. Magkatawa na laing. Maynard. Igatangan na ti barko? Kada helicopter? Maynard, ngayon ulitek. Awan to ti mauray mo kaniyat. Mangsapol ka lang sa bali. Basta salak tumaldeng ha. Kaputa talaga, iba't patag ka. I really love you, Cecil. Siya kabipintasan ng babae, ti kasino ha. Ngabay ngamin nagayat ka kailangan kat adalang orten asawam. Adalang orten pamilya. Kaya ko wala ado pamilya. Ada pamilya iti China, ada pa pamilya dito sa Pilipinas ha. My kena. Ulit-ulitak man nga baga ken ka Maynard. I'm very sorry. Ngam siya kayat ti makirelasyon iti adaanan ti asawa. Ngam sa anak tuwad latot sumalde. Wala anya mabas-basama ha. Alam yung naklamin tap no maalo kulik na. Gabuta talaga nga iba't patay ka. No kasano ti panangin pawil kaniyak datatang kininanang nasaan ko nga tutupan ni Maynard manong nami. Kastaman ti panang dagdag ni Ate Lydia kaniyak tapno tutupa. Sayang kano. No muna manong nami talaga managregalo ni Maynard. Basta may nagpasyaran. Ninanang ti umawat kadagiti ado nga itad na. Nga kasapulan ti kusina. Kanda dumapay. Nagkapsot kan. No saklat kayat ni Maynard. Ay na, di na pa'y naibaga. Uwan ko na ako natagos. Ate, saan nakakasken ka? Sino nga kayat mo? Padam nga Pilipino? Ngayon niya trabaho na. Mangalap. Kasano nga rin ti iasensom? No mangalap mo no, magkitaltalo no, agtaltalo lang ti pakiasawaam. Ate, amam Cecil. Ha? Amam Cecil no kumanta nagbalinak idi nga wise. Saan ako mga nagsagaba? Wise ko na mati. When? Yung amugton tiramidek no danto pa'y mayat kanya kasanglay. Ate? Amugton tiramidek. Ket kasta tirumbeng nga ramidem. Isugod dumngig ka kanyak, Cecil. Te bagakeng kanuan niya tirumbeng nga ramidem. Uwain manong nemi bagbaga anak manen ni Ate Lydia nga maamok nga datang pamagbagahan na ket saan nga rumbeng. Iso nga si Cecil ha? No di mo kayat nga talinaid ka nga nakurapay laeng.
Usarem ta utek mo saan nga tapusom. Ket no ingkarim iti bagim nga dinak tutultuladen. Well, ibaneknek mo nga saan ka may tulad kanyak. Nga muwen kan mabalin, usarem ta utek mo. No adarigid sanglay nga agitid kang kaawatem. No ibagada nga igatangan da kati barko, huwag ko nam. Manang met, basta usarem ta utek mo. Nagwaret iti panunod ko dagitang imbaga kaniyak ni Ate Lydia manong naming. Ket pudno anas ken nga usarek ti panunod ko. Asaan la iti pusok. Wen asaan ket kati pusok. Diyak ay iten ni Maynard tamo umuna-unay manong naming ket adaanan ti asawa. No pe guwapo ken natataengan labasit nga metisya. Ngam saan nga narigat nga surusuruin nga ayaten. Ket gabo tasanak nga sardengan ni Maynard. Ken awamet iti mauray ko nga sabali nga mangaharem kanyak. Ta nagsardeng metten manunay mi dagiti agar-arem kanyak idi agbasbasak pelang nagsardeng dan. Pinadas ko manunay mi nga paspasarak ti angaw ko ken ni Maynard. Maynard. Oh my Kena. Talaga ka din ipatpatig na? Talaga. I really love you. Balik sa mga rod ati really. Si Kamet. Unay. Talagang ipatpatig ka. I really love you. Saksik langit kendaga. Aging kang adadanom jet how iti nagbaitan di Pilipinas ken China ket talaga nga ayayaten ka. Korni ka met nga talaga. Uraan niya tikidawa kang gahited mo. Ulay katangang ka di balko kunak met. Oh my kera. Ulay helicopter. Ipatakdalan ka mansyon. Ikatangang ka adu da nalawa daga dito. Saan ko masabult ti balko? Ay, stebar ko. Kunak ko ma. House and lot kayat ko. Oh, itad ko. House and lot, itad ko. Baka no sa dino kayat mo, pangipatak dila, dakil balay mo. Tay may isang mansyon. Wano, mini mansyon. Oh my kera. Sagang agang angaw, Bernard. Ngem... Sagang agang angaw. Ngem siyak tagang angaw laeng Bernard. Ano? Oh my kela. Ngayon siya nga siya aga-angaw no talaga ka sa pulam house and lot. Paneknek ko ken ka talaga. Ha? Seryoso Cecil. Siya ka mismo mangkita ti lote nga pangipatakdilak dakkel nga balay mo. Ikalik. Wan. Cecil, ikalik. Patakdalang ka dakkel a balay. Manong nemi inyang angaw ko langing laing detang idi nga bagak kini Maynard sa pulak ti house and lot. Ngem ti loko nga sanglay wano in chick manong name. Tayong 5 peso naman ten. Halag dinamagan iti lugar mi manong name. Ay, sila na. Tatang, pudno ka ditag warwaras ka damag ha. Tiyang mo kidi, damo ka mangag detang nga damag kat chismis laing na tatang. Ngem kaya't may nga maamuan ti mismo aking kakunanda nga ron. No, adat kinapod no. Alalala ibagam ti pud no. Api nga masaptagal ka kasta. Ana talaga ti pud no. Nanang. Di damo kastap ko naking kay tae. Amo kakichismis lang. Kahit may nga maamuan nga mismo kayong kasesil no. Anya ti kinapod no na. Nanang, tatang, inrabak ko lang idi kini Maynard, gaming 5 peso na matin. Kaya't mong sawan. Di ba ipatpatak dira kas la mansyon, iti sungadan, ti barangay tayo, iti highway, ket balay yon to, kini Maynard oy. Balay ko lang. Balay tayo lang, tatang. Siyak ti mainagan iti nalawang alute, na inagan kanyak. Nga, nagdiswan ti balay kan ti amyanan na. Kaya't mo kasawan, apod no ti damag,
nga tumulad kamit kay ni atem nga Lydia. Lakas tatata, nanang. Ay, susapo. Hingkarim idi di bagim. Never in my life. Nga jak kayat tagbali nga kabit. Gayam, di mo gayam kayat iti paatew. Ngam tila nang diferensyahan nyo agad ko. Nanang. Hingkarik idi nga agpasyo di bagi. Nga jak tutuladan ni ate. Ngam tila pagdiferensyahan mikit ususarik ti utek ko. Nagbali na kawais. Ngam nakababain. Mangibabain kayo. Tatang. Talaga man. Mangibabain kayo. Susapo. Siyak pa yun ti awan rupa ng sangok kada kita tao nga masabat ko. Da kayo nga duwa nga inauna nga anak mi kininanang yo. Kat mangibabain kayo. Wen manong nemi ulitin ni tatang nga mangibabain kami kano. Banag man nga nagluak manong nemi tang. Pakawanan da ko ma. Maumot pati mo ko ng relasyon mi ni Maynard. Kaya nga ruti na dyan Serbina. Nga ti daga nga ginatang na inagan keng ka. Di mainagan mo iti jay. Balay wano mansyon. Wano dakila balay. Nga magpapagawanan ka niya po Diyos. Kangrunan ti amin panangkit daw ko ti pamakawan na na po Diyos. Amo kang takil basol. Nga misuti na iurit nga para kanyak tatang. Nanang. Awan ti maramit ko di mga hawat ti kinapudno. Ngayon talaga ka di? Nga dan relasyon nyo? Ngayon, nga, ang ko lang hindi, nga may paypayso na met. Nga maawang pa tinapasamak ka na kami. Kastan tumadlat nga jar na. Imposible. Nga kidawan to ni Maynard tibagim. Kaya nyo to pasamak. Panakpak ka. Ang tatang talaga met ay susapo. Ngayon talaga nga mangibabain kayo. Wen manong nemi sangko na tungpal ti karik iti bagi. Tasa sino ngamin ti saan nga masulisog. Umuna-unay basit lang at awan ti gidyat mi kini Maynard kan guwapo sa may sakit ba nagisagot. Kaya paypaysuna ti rabak na manong nemi wano rabak ko ang angaw ko ngaming paypaysuna. Kimatang tinalawa nga lute kadni. Malmalpasan ka nalpasan manong nemi ti dakkel nga balay. Kaya ti kadami manong nemi ti dayta nga balay. Ararakupan na kon ti sanglay manong nemi. Oh my kena Cecil. Nagmagluka. Kanakaim imas ka makina Maynard. Mabitlang. Oh, wanin ti makonang pa Cecil ha. Nalpasan nakal balayo. Mabalihon tag na dito ay. At aking karagi di papeles pakita nga si ka aking kuwa ha. Gaboy ti data. Maarakop ka Maynard. Oh. Inarakop ko, naging narakop kami tinairot. Kadison tinang isidag tirupa na itirupak kat inamalan na nagadikas lamawaw nga bibig ko. Nalayang met gaya makilips-tilips ti sanglay manong nga orek kat katay. Ngambak na, ngam talagang ipatpatag nagtaroon din ako may patpatag. Patsiyam kumatang tikas jay, nga kalawa, kastoy nga kadakkel ti balay nga mga patakder man. Oh, Maynard. Ang ako lang ikang kaeding nga mimpaypaysum. Takas ladyak mamati nga tungpalem. Gapo ta, I really love you, Cecil. Kaputi patpatag ka na. Maynard, saan ka ba't nga narigat nga susuruin? Nga ayatan ko nakmanan, Maynard. Itapay kat, oh, Maynard.
Itad kun kayong katihabin amin ko. May naunay kayat ko ol-olayan, no? O makin. Ulay klama atake makakita balukong mo. Kayat ko kilab-kilabin duaman tiyanan mo, Cecil. Oh, Maynard. Oh, Maynard. Ibagam no anya ti kayat mo. Itad ko pa ka. Peso. Aging ado pa ila kwarta. Kaya ado pa ila ado pa ila inaba ko di kasino. Sika tigas-gasat ko, Cecil. Kanayo na ka mga bakit di kasino. Among data. Iso nga bagam no anyapit ti masapul ko. Muno masapul mo. Ired ko ka. Ulay balko. Igatangag pala ka. Ulay helicopter or eloplano. Ay kena. Oh, Maynard, I love you. I love you more. Oh, Cecil. Uwan manong nemi talagang inusar ko ti utek ko. Sa nga bale nga ibagbagada nga mga babaina. Sa nga bale nga malakbat lang nga ni ate nga nawawa isak ni ate. Sa nga bale manong nemi no anya ti kunan da kiti tao. Tinasken ket ipatpatig ko ni Maynard. Ure may saklang akabit ako na. Wais ka nga talaga, Cecil. Nalalaing ka ngayong siya. Tinungpal mo dito ko na ka? Nakakaapal ka din ko, ate. Kaya na doon di kiti umapal kayong ka. Nga padatay nga babae. Kaya kayad na kamutin nga tuladan. Iso na pa yun tibang itay, tibagida karagiti sanglay. Manang, pakagitahan lang ipatpatig na kunin ni Maynard. Nalawat ti ginatang nga lote. Kaya naman nagsinita ito yung Gabini Mansion. At pa yung lodging houses, kan restaurant mo. Tayo, kunam ante. Iti lugar tayo, kat kasapulan ti lodging house or hotel. Kan restaurant. Iso nga, iso ti kurkurang dito eh. Ta umadung dagi turista. Baknang kanse silatin ko. No kasta kumamat tinaramid ko idi. Imununa kumabimak na ngamitis ka. Aga madaotang mo ang baganakom kanya. Ta sa anak ko mga nagbaling nga kabit. Awang kumamat titinulad mo. Iso na laeng ta talagang awais ka. Ta tinungpal mo. Imbilin ko ken ka. Inusar mo ti utek mo. Manang iba't patignak ni Maynard. Ngam si ka ni Mr. Lee talabagim ti kinalakaguman na. Agbiminatag kami kini Maynard. Mariknak dayta kada kita arakop kinagek na. Kat sanak to nga agbabawi manang. Sanak to nga agbabawi. Kapat ipat-patig ko na yun ay iso na. Ipat-patig ko na yun ay ni Maynard. Uwain manong nemi daytamat itin nakilablaban. Ipatpatig ko unay-unay ni Maynard. Uwain. Kada insuro nakmanin ni ate Lydia. Agpanunot ko pa yung arutiso isarunong kapagatang mo kini Maynard. Hana? Agpanunot ka ti sumarunong ipagatang mo king kuana. Bayat nga adupay la ti kwartana. Ken kanayon nga mga bakit ti kasino. Gundawayam ti amin. Diyak kayat idin tagkidaw kini Maynard manong nemi. Taamok kasubran. Subran ti amin. Ngem iso ti mangipapapilit kanya. Iso nga idi adda kasapulan ti panakkelan nga kwarta. Kaya inlako da ti panglawain nga talon ken turod. Nga do iti nakatakder nga puon tinyog. Labig ken nipa. Ginatang ni Maynard manong nemi ket impanagan na kanyak. Ket ni tatang ti mga asikason iti daytoy. Idin to, tadag iti kakabsat ko agraman kani manang. Mun agraman kani nanang. Kedi sudan ti kakaduak nga mangmaneher iti lodging houses ken ti restaurant. Nabayagmat idin manong nemi nga talaga nga sinusurok nga inayat ni Maynard. Imbilang kun nga asawa.
Saanin ngaging kukuna manunemi dagiti areng engken asog ko tunggal agkanaig kami manunemi. Oh, nalagsaka unay-unay Cecil. I love you so much. I love you to my night. Ibagam, luwada pa kayat mo ha? Awanin. Sika lang ti mga ipapapilit. Sobrang timpahin mo kanya. Oo, siyakmat nga ludan, ti agkidaw keng ka, Cecil. Kadik-kadik, ipay ko ken ka. Anya ti kidawem? Tuy ayat ko, nabayagang ipatpatag ka, Maynard. Kayat ko, maadahan iti anak ken ka, ha? Amo, agos usal ka, Pils. Kabayatan nga agkanaig ta, makikita ka agtumtumal. Iso ka mabalin ka saan ka kuman nga usal ti Pils. Maynard, no kayat mo, agbakasyon lang kay China, nginak magisina asawa ka. Ha? Oh, my kera. Langig mo. Hanak agang angaw, saan nalablabak ti bagak, Cecil? Gabota, iba't patid ka ulay-ulay. Agbakasyon ang China, ket inak ka i-divorce ti asawak. Nabayagan nga jak iba't patid asawak, Cecil. Tadamatan sa bali laki di biyag na. Anya? Liblibunan akmat ti asawak. Dahil nagabunan o apay nga nangalakbatan ti kasukat na dito yung Pilipinas ket sikat inapilik. Kaya't na nga agsina kami. Tapno nawayada, iti lalaki na nga kasal. Kaya nawayata matan ngagden na kaspudlo ang asawa. Anak makunam. Sige. Uwain manong name itinong palngarod ni Maynard data ng imbagana. Nagpakada nga rod kanyak manong name ket nakairut dagiti arakop titunggal may sagada kami. Nakapapaot manong name tingkam panag-love making. Nakapapaot manong name dagiti asog ka na rin eng ditunggal may sa. Nakaruna no siyak ti mga romansa keng kuha na manong name. Nakapigpig sa ti asog na itong sanglay. Oh, bakit ha? Oh, oh, bakit? Iawawak lama take manong. Ang sakit pa sakit ti puso na. So nga magbagak kang kuha na no ko nga hanaunay nga in-enjoyin ti ragsak baka ma-overjoy. San met nga napukaw ti komunikasyon mi manong nemi idi adda ni Suna idi China. Tawagan tawagan manong nemi. Maynard, kumusta ka ditan China? I miss you. Oh, ma-miss you to ha, Cecil. Awan danag. Agsubli ang iti mabiit. Malpas lakin di tilantak dito eh. Ti legal nga palagsina mi iti asawa. Agur-uray kami. Ha? Kami? Kaduam naganak kang kakabsat mo? Kaduak ti anak ta. Idi tiyan ko, Maynard. Oh, makin ha? Lily? Uy, baka maatake ka. Lily? Ano nga Lily? Talaga ada anak tan at tiyan mo? Really ko naman. Uwin, napatganan tikid daw mo, Maynard. At danton anak ta, isong agawid kan. Manong nemi manen, kaslayaw awak manong nemi nga maatake. Takas taon na tiragsak na ito nga Maynard. Talaga nga tao ka ta. Oh, hoy kera. Ada don menal John yun, lokata. Lilimit no babae. Ana, na? No, lalaki anak ta, menal John yun. Numit lalaki, babae, lili. Alistom nga rin dita, Maynard. Masabol nga sakbay nga aganakat. Kat adakan ton dito Pilipinas. Oh my God! Talaga, dagdagik panagsina mga asawak. Tapos no umay kong dita, adan ton papelas, pakakitaan nga nagsina kami na asawak. Kit ikasar ka. I will marry you, Cecil. Oin manong nemi, kastawan nga tiragsak. Ket kastaon na matigagar ko manon nemi amang pasangpet ken kuana.
Kat kung kumusta akmat manong nemi ni tatang no kumusta ti turod. Ay kumusta ti talon ka ti turod tatang. Talon kan turod. Uy, ay no kaskasan na lang anak akat nawadwad ti maapit iti umay nga panag-aapit. Adumadlat at ti umay agdagos iti lodging house tayo. Anak, nanang, adumadlat at umay agdagos ti lodging house tayo. Kanay na, saan nga maibusan ti customer di restaurant tayo? Awang mati problema ka na kiti adjek, ta karadwar damaten. Isudat ni, magtultulong ka na kayo. Kat ni atim nga Lydia, adan samat man na karelasyon na nga inchik. Tatang, nanang, tabi nagsanay ka. Kaslasaan ka maragsakan ta, madamag mi nga damanin kabit ni amanang mo. Asus, abo, abay, kabulanam sa matan anak. Ang kadi kabulanam mo, dandanin nag-ipas nga mo tapo kumikin ni tatang mo. Ni Maynard nanang, di matla tumawagan. Anya? Nabayagan, di nauding panang tawag na kanya. Sana kaskarina amalpas tiriran tana sa jay. Kaya no talaga nga naikari nga da kayo matlag, itiagdan na yun. Mapasamak na ita. Nge, nag-ring the cellphone mo. Anak, sumbata mo na. Ang mga no dahitan ti Ryan, isundahitan ni Maynard. Uwan manong naming talagang saan nga napupuutan iti asenso ti biyag ni. Nulapsaktak sa o manong nami iti barangay mi kaslada kamin ti karara kababaknangan. Saan lang kasla no iti barangay mi manong. No tikat talaga. Nadaan kami tinalawa nga lute nga nagdisuan ti panakkalen no mini mansyon nga isuitan ti pagnanaidan mi manong nami. At the restaurant ken lodging houses mi. Nga iso ti pagtitinulungan mi nga iman maneher. Saad na panglawain nga talon nga pagapitan mi manong turod nga adot nyug na labig ken nipa manong nemi. Ken kabulan akon manong nemi ngem dimetlaeng ngem agsubli ni Maynard. When sa nabayagan de dinaudi nga panagsarita mi manulay nga bulan idi manong tityan ko de dinaudi nga panagsarita mi. Tagtagi orayek manong nemi ti panagtawag na. Aging gang itirita nga panagsasarita mi kadatatang kininanang sagnan kaniya Maynard manong nemi. Nagring ti cellphone ko. Isong bata mo na ang yakit din na. Sino to ang tawag? Ni Maynard. Nanang. Isong bata nga ro din. Ni Maynard ito ang tawag. Manong nemi. Sinong batak? Hello? Hello, Maynard? Ngem saan? Nga ni Maynard manong nemi ti adda iti bangir nga linya. Gabot tamay sa nga babaeng. No! Saan nga po duneta? That's not true! But, that is true. Marigatan manong naming aging English ti babae. I'm the wife of Maynard. Maynard is gone. Maynard is dead. Saan nga po duneta? Impostor ka lang. Sa sino ka kuma? Saan nga po duneta? Saan? Apay anak. Apay. Ayan, naan na pasama kasi no kasasalitam. Sino? Iso ka na ti misis. Mismo nga asawa ni Maynard tatang. Hindi baga na Maynard is gone. Gan. Paltog. Natay ka nun ni Maynard tatang. Saan po nga natay ni Maynard? Saan nga po no? Saan nga po no? Manong namin lawlawag ti asawa
ni Maynard numampay marigata na nga umawat ti English na. No kasanungan na tayo. No anya ti kapukan kaputi amin. As lagkupit ti baro kung kumanong nemi kaputi jak maawat. Iti kasta ka nagtungpalan ti lalaking ipatpateg ko iti likudan ti amin. Anak awatim niya niyaman na kinapudno. Laglagi pa masikog ka, kabula na mo. Pati kiram ti pakinakam mo. Noan niya turumbay nga awatim kat awatim. Huwag na ti ko na ni tatang mo, anak. Kahit ko makita ti bangkay na. Ramiting ti amin ori magastusag nila kail. Tablo makapalang dyan China. Nunaskin nga iawit ko dito Pilipinas, ti bangkay ni Maynard kataraminig. No kabay lang laki di anak. Abay kiti nga saan. Ayam ka sa no, kat kabulahan ng meten. Maynard, abay metang na pinanaman na kami. Ikarim nga gsubli ka. Iwan niya tinabasamak. Abay hindi ko pinabasamak. Abay. Di dyan ko, nagsagit. Ay, bakit? Umawag kayo ng ambulansya. Tumawag ka ng ambulansya, Tarzan. Agpas nga hindi anak ta. Alagang mga pagkangorte ambulansya. Kita na ito ni Cecil to hospital. Hindi ka kami nagsagit na nakasta. Alay ko, Maynard, nagsublikan. Nagsublikan ko man, Maynard, nagsublikan. Nakaladladingit unay tinagtungpalan ti relasyon mi ayan ayat mi kini Maynard manom name. Nagladingit. Nubay kahit ko hindi nga makita ti bangkay na. Ngamsahan na ang nabasamak. Sa may sama nun name. Kahit ko hindi ti makapan sa China tapno atan darak iti lamay. Ngayon sumit na iti panagpasinay ko manong. Nagsakit anong name iti nagbalin nga nagtungpalan ti ayanayat mi. Amo ti Diyos nga inayat ko una itinapudno ni Maynard iti likodan nga daanin ti asawa. Ken pa check manong nemi nga talagang aramidan na kumati makisina iti asawa na. Ngem dayayan ti sina nga agnanayon manong na atake ni Maynard. Ipasagay ko nga rod ti anak ko nga pakalaglagi pa kada di Maynard nga isuday ito ni Maynard Jr. Kada duman nung name hindi kiti pakalaglagi pa ken kuana. No daak iti uneg ken pasyarek ti mini mansyon pasyarek ti nalawa ang nagdisuan daytoy nga balay. Ti lodging houses ti restaurant manong naming nga sala nagsardeng dito nga restaurant ken operasyon ti lodging houses iti kapig sa iti lockdown. Iti nagsardeng ti operasyon ti tourist program iti probinsya. Huwag manong name. Nagadi pagsani ko ang ngayon sagot na kaniyak ti jak pulos malipatan apakalaglag ipakken ko ana. Ken kang runan ti amin ket di Maynard Jr. Ti si bibiyag nga Maynard. Nga mang bibiyag kadagidilakip ko ti napalabas kadi di Maynard. Ti lalaking pateg ko iti awan patinggana. When ket ni Maynard Jr. ting impatawid to kadagitoy asan ko ngagbalin nga pakalaglagipak ti lagip ti napalabas ko. Sana kung nga nagayayat manong nemi, tumanayin ni Junior iti biyak ko. Dito nga rin ti pagkasalita, kadagyaman na klaunay, iti anos mo nga nang ibasag at sabi ko mata damat na ibatig nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagitipadag nga di mga ganagpuya. More power to your program, manong and godless. Tuwi nga rin dagyaman nga paghayam mo, Cecil, iti Santa Ana, Cagayan.